Tere hommikust, head sõbrad! Nagu Priit juba ütles, naljapäev oli eile. Nüüd asume tõsisemate teemade juurde. Ja nalja teeb vahepeal siis ekraanilt üks teine inimene, kes seda paremini oskab. Head sõbrad, nagu iga inimese, nii ka iga organisatsiooni elus on neid aegu, kus pärast tõsist pingutust tuleb korraks peatuda ja rahulikult siis välja hingata. Hinnata seda, kui hästi läinud on, ja ikka selleks, et teada, kuidas parimal viisil edasi minna. Sotsid on teinud korraliku maratoni. Oleme tänaseks kandnud valitsusvastutust 1530 päeva järjest. See on olnud kiire, suurt vastutust, rõõme, aga ka hulgaliselt ebamugavaid valikuid pakkunud aeg. Oleme teinud palju asju õigesti. Oleme ka eksinud. Nüüd juba üle 4 aasta on Eesti liikunud sotsiaaldemokraatlikku teed. Oleme juhtinud riiki lähtudes arusaamast, et iga inimene on oluline, et iga inimene loeb. Meie sihiks on inimlik vaba riik, mis ei karda muutusi, kuid tagab, et muutustes kedagi maha ei jäeta. Meie organisatsiooni geneetilises koodis, ma võiks isegi öelda, on tegeleda päriselt suurte, pikaajaliste ühiskondlike küsimustega. Need on teemad, mis mõjutavad Eesti tulevikku enim, ent mida ei lahenda ühe nipsu ega isegi ühe seadusega. Teemad, mis vajavad terviklähenemist ja pikka vaadet. Rahvastikukriis, loodushoid, ääremaastumine, vaesus ja ebavõrdsus, teadus ja innovatsioon, lõimumine, tervis. Paljud vajalikud sammud on ühiskonnale koheselt mõistetavad, nagu näiteks lapsetoetuste tõus. Mõned aga nõuavad keerulist selgitustööd, nagu alkoholipoliitika. Seejuures mõlemad on ühtviisi vajalikud ja mõlema täielik mõju avaldub alles aastate pärast. Kindlasti on meie viimase 4 aasta saavutuste olulisim ühisnimetaja lapsed. Meie poolt ellu viidud lapsetoetuste tõus koos elatisabifondi, toimetulekutoetuse reformi, tasuta gümnaasiumilõuna, noorte huvitegevuse toetuse ja paljude teiste sammudega juba andnud mõõdetavaid tulemusi. Kui me 2014. aastal alustasime, elas 9% Eesti lastest absoluutses vaesuses. 2 aastat hiljem vaid 3,5% ehk 2,5 korda vähem. See tähendab, et vaid 2 aastaga tõime absoluutsest vaesusest välja 15 000 last. Sama trend jätkus ka eelmisel aastal ning me võime julgelt öelda, et laste absoluutne vaesus liigub kiiresti nulli poole. Ükski laps ei tohi jääda maha. Laste võrdsete võimaluste tagamisel on võtmeroll haridusel. Hea haridus on parim investeering sellesse, et tuleviku põlvkonnal läheks tänasest paremini. Ja hariduse kvaliteedi olulisim eeldus on hea õpetaja. Kui Jevgeni koolimaja ministeeriumisse jõudis, oli õpetaja miinimumpalk 800 eurot. Järgmiseks aastaks on see tõusnud 1250-le ehk 56%. Lisaks oleme taastanud programmi, mis toetab omavalitsusi ka lasteaiaõpetaja palga tõstmisel. Sellel aastal on kõigis Eesti omavalitsustes lasteaiaõpetaja miinimumpalk vähemalt 978 eurot. Ja veel aasta tagasi oli Eestis omavalitsusi, kus lasteaiaõpetaja sai napilt üle 500 euro palka. Me saavutasime ka olulise läbimurde tervishoiu rahastamises, mis võimaldab haigekassal panustada sel aastal täiendavalt 34 miljonit eurot inimeste ravisse ning lähiaastatel kasvavad summad oluliselt. Juba tänaseks on see andnud võimaluse ravida rohkem inimesi sellistel erialadel nagu endoproteesimine ja lastepsühhiaatria, suurendada silmakaeoperatsioonide arvu. Täiskasvanute hambaravihüvitist on selle aasta esimestel kuudel kasutanud juba 90 000 inimest ning täiendav retseptiravimisoodustus
teeb ravimid soodsamaks enam kui 100 000 inimesele. Sellest aastast on meie turvalisust tänavatel tagamas täiendavalt enam kui 100 politseinikku. Ja järgmisest aastast saavad päästjad ajaloolise palgatõusu, mille tulemusena kerkib päästja keskmine palk 24% ning ulatub 1000 euroni. Patrullpolitseinike palgad tõusevad samuti peaaegu viiendiku võrra. Ma loetlesin just mõned meie olulised saavutused, mille vajalikkuses ei kahtle keegi. Õigupoolest on nad nii head asjad, millega isegi keegi ei vaidle. Aga paraku ei ole kõik poliitikavalikud nii kerged. Räägime alkoholist. Me viisime ellu tervikliku alkoholipoliitika paketi, järgides rahvusvahelise teaduse parimaid soovitusi. Teadus ütleb, et alkoholi kogutarbimise vähendamiseks tuleb korraga tegeleda reklaami, müügitingimuste, hinna ja ravivõimalustega. Need otsused on tehtud ja kahtlemata alkoholitööstusele nad ei meeldi. Nad ei meeldi ka neile, kes palju joovad, kuna nüüd peavad nad selle eest rohkem maksma. Ei meeldi ka paljudele neile, kellel alkoholiprobleemi ei ole, sest vaatamata sellele, et neil ei ole probleemi, peavad ka nemad rohkem maksma. Jah, see ei ole olnud mugav ja kõigile meeldiv poliitika, aga ta on absoluutselt hädavajalik, et vähendada surmasid, tervisekahju, vägivalda ja kaotatud inimpotentsiaali. Jah, selle poliitika täielik positiivne mõju avaldub aastate pärast. Eile näiteks lastekaitsepäeval jõustusid reklaamipiirangud, mistõttu ei näe te enam alkoholireklaami Eesti tänavatel ega sotsiaalmeedias ja näete palju vastutustundlikumat turundust muudes kanalites. Ja muidugi, ega reklaami puudumine tänast alkoholisõltlast suurt ei aita. Selle eesmärk on noorte hoiakute kujundamine. Jah, on selge, valitsus ei suutnud piirikaubanduse ulatust ette näha. Loomulikult ei ole see olukord ühiskonnale meelepärane, kuna piirikaubandus töötab vastu rahvatervise eesmärgile. Eks alkoholitootjad ja müüjadki andsid ka oma panuse, et valitsuse survestamiseks riigist raha välja läheks. Riik suurendas aasta tagasi aktsiisi õllepudelis 15 sendi võrra, poes tõusis hinda ka 50 senti. Olen seda tunnistanud varem ja tunnistan siin teie ees. Tõesti, valitsus alahindas inimeste himu odava napsu järele. Oleme sellest tulenevalt riigi varasemaid otsuseid korrigeerinud ning edasistest aktsiisitõusudest loobunud. Nüüd ootab ees aktsiisirahu, kuni Läti meile järele tuleb. Ja lähiaastatel see ka juhtub. Juba järgmisel aastal on viinaaktsiisi vahe näiteks kahe riigi vahel väiksem, kui ta oli enne piirikaubanduse teket. Ma tahan siinkohal teid kõiki tänada, meie kandidaate kohalikel valimistel, aga kõiki erakonna liikmeid, kes on pidanud valijale, naabrile ja mõnikord ka oma abikaasale selgitama, et meie alkoholipoliitika keskmes ei ole riigieelarve ega isegi mitte alkohol, vaid tervemad inimesed ja turvalisem ühiskond. Ma tean, see on olnud väga raske. Tasu selle eest saabub aastate pärast. Mäletate, olete te kunagi Guinessi õlut kõrtsist tellinud? Kui olete, siis ehk mäletate, et selle õlle tellimisel on üks väike eripära. Et tema omapärane vaht settiks, tuleb seda päris kaua oodata, et klaas täis saaks. Aga sellest ei maksa heituda, sest nagu üks vana Guinessi reklaam ütles, good things come to those who wait. Head asjad tulevad neile, kes ootavad. Nii ka alkoholipoliitika puhul lühiajaline kriitikavaht settib ning selle hea asjana näeme väiksemaid alkoholikahjusid, sadu säästetud elusid ja tuhandeid tervemaid perekondi. Peame ausalt rääkima ka tulumaksureformist. Rahvusvahelised eksperdid rääkisid aastaid sellest, et ehkki Eesti tööjõumaksud on üldiselt Euroopa Liidu keskmise lähedal, siis madalapalgaliste maksukoormus on ebanormaalselt kõrge. Mäletate, 2015. aastal nõudsime Reformierakonnalt tulumaksuvaba miinimumi kiiremat tõstmist, millega ei nõustutud. Võimalus avanes alles 1,5 aastat hiljem, kui tänane valitsus kokku tuli. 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 1,5 aastat hiljem, kui tänane valitsus kokku
Asjaolude kokkulangemise tõttu tuli uus koalitsioonileping kokku panna väga kiiresti, et jõuda riigieelarve õigeks ajaks vastu võtta. Ja eks me andsime järele ka mõnele partneri lollusele. Kõigi partnerite ühine soov oli tõsta tulumaksuvaba miinimum 500 euroni. Ja muidugi on tegemist suure kuluga eelarvele, mistõttu vaidlused selles osas, kuidas seda katta, olid pikad ja keerulised. Meie ettepanek oli tõsta üldist tulumaksumäära 2% võrra, mis oleks muutnud süsteemi samuti progressiivsemaks, aga ilma segaste astmeteta. Sellega ei olnud IRL nõus. Reformi eesmärk vähendada oluliselt kuni keskmist palka teenivate inimeste maksukoormust sai täidetud, ent süsteem muutus keerulisemaks ning sellisena ka lihtsasti rünnatavaks. Valitsus kaotas selle meedialahingu ning enamiku tööinimeste suur maksuvõit jäi tahaplaanile ja põhiküsimuseks sai hoopis kõrgema palgaga pensionäride suurem kaotus, keda on pensionäridest vaid mõni protsent. Reform ise on oma põhilise eesmärgi tegelikult täitnud. Eesti Pank on analüüsinud selle mõju töötajate netopalgale 2018. aasta esimese 4 kuu põhjal ning tulemuse võtab kokku pealkiri. Netopalga kasv tegi suure hüppe. Aasta tagusega võrreldes on enam kui poolte töötajate netopalk kasvanud tervelt 15–20%. Pikemas vaates on positiivne ka see, et saavutatud muidugi ükski poliitiline jõud enam ära ei võta, tulumaksuvaba miinimumi ei vähendata. Samas on tänaseks isegi IRL-ile selge, et nende kõrbenud munapuder tuleb prügikasti visata. Reformierakond on teinud ettepaneku lihtsalt laiendada 500 eurost tulumaksuvaba miinimumi kõigile tulusaajatele. Esmapilgul atraktiivne, aga mõtleme korraks. Üle 2100 euro teenijatele on see muidugi kasulik. Nad võidavad sellest tervelt 100 eurot kuus. Sotsiaaldemokraatide meelest ei ole nii helde maksukingitus neile, kellel elus on niigi paremini läinud, küll kuidagi õiglane. Programmi koostamisel peame mõistlikku lahendust selles küsimuses tõsiselt arutama. Mis oleks, kui saavutaksime Eestis pikemaajalise kokkuleppe, et ühelt poolt oleks tulumaksuvaba miinimum küll kõigile võrdne, ent samas tõuseks igal aastal koos alampalgaga, sest alampalka maksustada on lihtsalt ebaeetiline. Tekkiva kulukatteks on aga võimalik leida lahendus, mis ei tee kõrgepalgalistele maksukingitust vaesemate arvelt. Head sõbrad, suurte ja keeruliste reformide elluviimine on nagu tee-ehitus. Kui laiaulatuslikud teetööd käivad, siis autojuhtidena oleme ikka pahased, et õigeks ajaks sihtkohta ei jõua. Ent kui tahame paremat teed, siis teetöödest ei pääse. Kui asi ükskord valmis on, võetakse see kiiresti omaks ja ka vahepealne ebamugavus ununeb. Ühiskond on muutunud keeruliseks ning tänapäeva probleemide lahendused koos sellega. Kahtlemata on minu nõrkuseks see, et ma ei suuda alati keerulisi asju lihtsalt selgitada. Olen ikka pigem esseede kirjutaja kui Twitteri säutsuja. Tänapäeva kiires elutempos, kus inimeste tähelepanuvälp aina aheneb, peame õppima lihtsamalt ja inimlikumalt oma poliitikast rääkida. Keerulistest asjadest keeruliselt rääkimine on kindlasti meie probleem. Aga suurem oht on hoopis need poliitikud ja isegi terved erakonnad, kes püüavad inimestele näidata, et need väga keerulised asjad on tegelikkuses väga lihtsad. Pole pensionifondide tootlusega rahul, jagame pensionisäästud laiali. Bussiliiklus ei vasta vajadusele, teeme sõidu tasuta. Rahvusvaheline olukord on pingeline, paneme piirid kinni. Ravijärjekorrad on liiga pikad, erastame tervishoiu. Lihtne lahendus ei ole reeglina õige lahendus või õigemini, tsiteerides klassikuid igale keerulisele probleemile, on olemas vastus, mis on selge, lihtne ja väär. Austatud üldkogu, Eesti liigub tervikuna õiges suunas. Me oleme ehitanud Eesti riiki, mis on parim paik elamiseks kõigile meie inimestele. Meie põhiväärtused, võrdsemad võimalused, kõigi inimeste väärikas kohtlemine
ning targal tööl ja innovatsioonil põhinev majandusareng on meie poliitiliseks suunanäitajaks ka edaspidi. Täpselt 9 kuu ja 1 päeva pärast on järgmised Riigikogu valimised. Nüüd, mil enamik selle valitsemisperioodi otsustest on tehtud, peame pöörama pilgu tulevikku. Sotsiaaldemokraatia on nimelt progressiivne maailmavaade. Me käime muutustega kaasas, mitte ei võitle donkihotlikult nende vastu. Ja sellest tulenevalt lasub meil kohustus sõnastada oma põhiväärtustest, oma ühiskonna nägemusest tulenevalt homse Eesti lugu. Konservatiivid võivad valimistele minna lihtsalt kõige uue vastu võideldes ja müütilist minevikku idülli maalides. Nemad ei pea tulevikuvisiooni sõnastama. Meie peame. Meie järgmise perioodi valitsemisprogrammi koostamine on alanud ning loomulikult peame pakkuma sisulisi, läbimõeldud ja innovaatilisi lahendusi kõigis eluvaldkondades, nagu ikka. Kutsun teid, head erakonnakaaslased, selles protsessis aktiivselt kaasa lööma nii oma osakondade, piirkondade kui ka volikogu komisjonide tasemel. Küll sooviks teiega täna jagada siin mõningaid mõtteid, milleni juhatuse arutelude tulemusena oleme juba jõudnud. Eesti riigi eesmärk on ehitada vaba õigusriiki, mis tagab meie rahva, eesti keele ja kultuuri kestmise. Kõik muu on vaid vahend selle eesmärgi saavutamiseks. Me teame, et Eesti demograafiline olukord ei ole kiita. Ja et olukorda parandada, tuleb rahvastikuprobleemidele läheneda terviklikult ja loomulikult pikka perspektiiviga. See, mis me täna teeme või ka tegemata jätame, mõjutab olulisel määral, kuidas meil läheb 20 ja 50 aasta pärast. Terviklik rahvastikupoliitika kätkeb endas lisaks sündimuse suurendamisele ka suremuse vähendamist, tagasirände soodustamist ning ühiskonna vananemisega kohanemist. Sel teemal on juhatus valmistanud ette ka üldkogu poliitilise avalduse eelnõu, mida peagi teile tutvustame. Seega siinkohal mainin ära vaid mõned olulisemad ettepanekud. Esiteks, kui laste heaolus on meie juhtimisel toimunud selge arenguhüpe, siis vähem on pööratud tähelepanu noorte üleminekule haridussüsteemist iseseisvasse ellu. Täiskasvanuks saamine tähendab noorele inimesele olulist elumuutust. See tähendab iseseisvumist ning sellega kaasnevat vastutust. Samal ajal tähendab see senise ühiskondliku turvavõrgu kadumist. Enamik lapseeas ebavõrdsust siluvaid mehhanisme, tasuta haridus, lapsetoetused, automaatne ravikindlustus lõppevad, mis tähendab, et vaestest peredest noorte võimalused edasise haridustee ja eluaseme valikul on oluliselt piiratumad. Näeme seda ka statistikast. Mõneti isegi üllatavalt on noorte täiskasvanute majanduslik toimetulek kehvem kui neist nii noorematest kui vanematest inimestest. Lausa nii, et alla 65-aastastest on kõrgeimad vaesuse näitajad just noorte täiskasvanute seas ning ka töötuse määr on noortel ligi 2 korda kõrgem Eesti keskmisest. Noored on eriliselt haavatavad, sest neil ei ole säästusid. Raskustesse sattudes on neil loota suuresti vaid perekonna toetusele. Ja seepärast oleme jõudnud ettepanekuni luua riigi algatusel igale lapsele tulevikufond. See oleks lapse isiklik kogumisfond, mis avatakse tema sünnil ning kuhu tema terve lapseea jooksul kogutakse raha, mis pensionifondidele sarnaselt kasvama pannakse. Kui laps saab täiskasvanuks, on tal võimalik seda raha kasutada iseseisva elu sisseseadmiseks, õppimise ajal äraelamiseks, eluasemekulude katteks ja muuks vajalikuks. Kuidas fondi toimimist täpselt korraldada, on kindlasti edasise arutelu küsimus. Üheks võimaluseks on kindlasti panustada riigi poolt igakuiselt iga lapse fondi kindel summa ja sellele lisaks vabastada lähedastel vabatahtlikud lisapanused tulumaksust. Tegin ühe lihtsa arvutuse. Kui riik maksaks sisse igakuiselt ainult 10 eurot, siis täiskasvanuks saades oleks igal noorel kasutada ligi 3000. Kui lähedased panustaksid igakuiselt veel 20 eurot juurde, oleks kasutatav stardiraha juba 10 000 eurot.
10-eurone kuumakse iga lapse eest läheks riigile maksma umbes 30 miljonit eurot aastas, mis on lahendatav tavapärase eelarvemenetluse raames. Lisaks noortele võrdsema stardipositsiooni andmisele annaks noorte tulevikufond oma panuse ka sündimuse suurendamisse. Me teame, et üheks olulisemaks põhjuseks, miks pered lükkavad esimese lapse sündi edasi, on just nimelt majanduslik ebakindlus ja sobiliku eluaseme puudumine. Demograafiast rääkides peame vaatama ka elukaare teise otsa. Ka siis, kui meil õnnestub pöörata meie iive positiivseks, peame kohanema ühiskonna vananemisega. Meditsiin areneb kiiresti, inimesed muutuvad terviseteadlikumaks ning elavad seetõttu kauem. See on suurepärane. Samas esitab see uusi nõudmisi meie sotsiaalsüsteemile. Aastaks 2040 kahekordistub Eestis üle 85-aastaste inimeste arv, tänaselt 35 000-lt 65 000-le. Muidugi peame tagama vajalikud tervishoiu- ja sotsiaalteenused, et eakad inimesed saaksid võimalikult kaua iseseisvalt toime tulla. Ja lõpuni ei ole see üldjuhul võimalik. Omaste hoolduse küsimus, mis juba tänagi on päris terav, muutub järgnevatel aastatel Eesti sotsiaalpoliitika suurimaks kitsaskohaks. Lahendused on vaja leida kohe. Potentsiaalseid hooldekodu vajavaid inimesi tuleb 20 aastaga juurde umbes Kohtla-Järve linnajagu. Tänane olukord, kus enamiku eakate pensionist ei piisa, et maksta hooldekodus elamise eest, mistõttu langeb lähedase hooldekodutasu laste õlule, ei ole jätkusuutlik. Seepärast tuleb riigil arendada välja terviklik pikaajalise hoolduse süsteem, mis annaks inimesele võimaluse keskmise pensioni eest hooldekodus elada. Muidugi tähendab see, et riik peab võtma olulise osa teenusekulust enda kanda. Muidugi tähendab see, et riik peab võtma olulise osa teenusekulust enda kanda. Ja muidugi on see kallis, aga möödapääsmatu. Lisaks eakatele väärika vanaduspõlve pakkumisele vabastab osaliselt riigi poolt finantseeritav hooldekoduteenus ka tööealised lähedased väga suurest rahalisest kohustusest, mis võib neilegi üle jõu käia. Muidugi on sotsiaalse turvavõrgu laiendamiseks vaja, et meie majandus kasvaks. Tänased kasvunumbrid on kahtlemata rõõmustavad, ent ei tohi meid hetkekski uinutada. Me peame pidevalt investeerima sellesse, et meie inimeste oskused ja teadmised käiksid kaasas majanduse vajadustega. Peame toetama teadust ja innovatsiooni, mis on eelduseks kõrgema lisandväärtusega ettevõtlusele. Meie suurepärane ja võrdseid võimalusi pakkuv haridus on olnud Eesti edu alus. Ja me peame jätkama hariduse eelisrahastamist ka järgnevatel aastatel, unustamata koolide kõrval ka ülikoole. Teame, et meie tänase hariduse edukohal vilgub aga ohutuli, kuna me ei suuda tagada õpetajate piisavat järelkasvu. Seepärast olen veendunud, et peame ka järgnevatel aastatel jätkama hariduse eelisrahastamist ning õpetajate alampalga stabiilset tõstmist senises 100 euro võrra aasta sammuga. Selle tulemusena kerkib õpetaja keskmine palk järgmise valitsemisperioodi lõpuks 2000 euroni. See juba on midagi. Kui tahame, et meie ettevõtted jõuaksid globaalses väärtusahelas kõrgemale, peame senisest enam panustama teadusse ja innovatsiooni. Kindlasti peab erasektor ise selles suunas rohkem pingutama, aga on oluline, et ka riik täidaks ise endale püstitatud eesmärgi teadus- ja arendustegevuse rahastamise osas. Järgmine valitsus peab viima avaliku sektori teadus- ja arendustegevuse investeeringud 1%-ni SKT-st ning hoidma sellel tasemel kaitsekuludega sarnase rahvusliku kokkuleppena. Riigikogu kõige loodussõbralikuma erakonnana on meie ülesandeks pakkuda ka nägemust sellest, kuidas käia ümber loodusega ja looduses nii, et hoiame teda tervena nii endale kui järeltulevatele põlvedele. Inimeste keskkonnateadlikkus on õnneks kasvamas ja lõpuks koos sellega ka nõudlikkus targema keskkonnapoliitika järele. Eesti pikemaajaline siht ei saa olla ei midagi vähemat kui täielik üleminek taastuvenergeetikale.
Meil on selleks kõik looduslikud eeldused olemas, täiendavad investeeringud panustavad kliima soojenemise pidurdamisse, loovad uusi rohemajanduse töökohti ja toetavad innovaatilist majandusmudelit. Ja boonusena saame kõik hingata puhtamat õhku. Kindlasti vajame selget kokkulepet ka metsade säästlikuks majandamiseks. Metsa majanduslik surve raiemahtude kasvatamiseks on mõistetav. Ent peame meeles pidama, et mets ei ole pelgalt majandusressurss. Mets on eeskätt habras ökoloogiline kooslus, mis vajab kaitset. Seepärast vajame seaduses fikseeritud aastast raiemahu piirangut, et olla ühiskonnana kindlad, et majandushuvi ei ohusta metsade jätkusuutlikkust. Eks ühiskondlikus protestis uue tselluloositehase vastu on lisaks keskkonnareostuse hirmudele ja kogukondlikule vastasseisule suur annus ka muret kasvavate raiemahtude pärast ja see mure on kindlasti põhjendatud. Aga järgmiste valimiste põhiküsimus ei ole ükski neist ettepanekutest. Valimiste põhiküsimus ei ole ka erakorraline pensionitõus või mis tahes üksik ettepanek, millele erakonnad valijalt mandaati lähevad küsima. Põhiküsimus on palju põhimõttelisem. Millist Eestit me tahame? Missugune on see riik ja ühiskond, mida me ehitame? See valik peab olema valijale selge, sest see on oluline. Sellest sõltub palju. Sotsiaaldemokraadina usun ma, et Eesti ees seisvate olulisemate väljakutsete lahendamiseks on vaja arendada edasi sotsiaalset heaoluriiki, mis tagab võimalikult võrdsed võimalused kõigile, investeerib targalt tulevikku ja toetab inimest vajadusel kogu elukaare vältel. Selline riik ei tõmba edukaid tagasi, küll aga aitab järele nõrgemaid. Mõni aeg tagasi võttis grupp ettevõtjaid taas üles tuttava neoliberaalse viisikese sellest, et meie riik on liiga paks ja vajab kokkutõmbamist. Lisaks populistlikele loosungitele koondada pooled ametnikud ja vähendada Riigikogu suurust on nende ettepanekutes ka üksjagu ohtlikku. Räägitakse tasulisest haridusest, solidaarse tervishoiumudeli lõhkumisest. Ka Reformierakond ümiseb rõõmsalt kaasa, asudes ründama universaalseid lapsetoetusi, mis jätaks enamiku peredest pikaajalist kindlustunnet andvast lapserahast ilma. Need ettepanekute eesmärk on muidugi mõistetav, et saavutada maksulangetus kõige jõukamatele, seatakse küsimuse alla sotsiaalse riigi alustalad, ühtluskool ja solidaarne tervishoid. See, mis siiani näis konsensuslikult iseenesest mõistetav, et Eestis ei tohi hea hariduse saamine või ravivõimalused sõltuda rahakoti paksusest, enam ei ole nii. Tänapäeva väga kiirete muutuste ajastul peab poliitika eesmärgiks olema inimestele turvatunde pakkumine, kõigile inimestele. See tähendab, et riik on olemas siis, kui teda on vaja. Et riik suudab ette näha pikaajalisi muutusi ning inimesi ja kogu ühiskonda selleks ette valmistada. Selleks on vaja riiki edasi arendada, mitte kokku tõmmata. Sotsiaaldemokraatide ülesanne on kindlasti kaitsta kõigi inimeste ligipääsu nendele ühiskondlikele põhiteenustele, hoida seda tänase Eesti ühiskonnakorralduse vundamenti. See vundament on meie loodud ja me ei luba seda lammutada. Head sotsiaaldemokraadid, me läheme neile valimistele ajaloo tugevaima meeskonnaga. Meil on valitsuses 5 ministrit, fraktsioonis lugesin kokku 6 endist ministrit. See on Eesti poliitika raske kaal. Loomulikult, lisaks olemasolevatele jõududele vajame ka lisajõudu, mistõttu töötame aktiivselt selle nimel, et lähiajal meie read ka täieneksid. Oleme oma organisatoorse tööga sel korral alustanud varem kui varasemalt. Enamike valimisringkondade esinumbrid on paigas. Lähiajal saavad paika kõigi nimekirjade põhimeeskonnad. Kampaania ettevalmistus käib täie hooga.
Et saavutada järgmistel valimistel eelmisega sama tulemus ehk 15 kohta Riigikogus, peame võtma igast ringkonnast ühe mandaadi ja natukene peale. Sõbrad, kui ma vaatan meie nimekirjade tugevust, ütlen ma, et see on liiga madal ambitsioon. Seepärast oleme seadnud endale sihiks sotside ajaloo parima tulemuse ehk 20 kohta. See on juba tõsisem ülesanne ja tänases poliitilises olukorras nõuab kahtlematult erakordset tööd. Aga ma usun, et me saame sellega hakkama. Sõbrad, see pikk maraton on olnud kurnav meile kõigile, aga me oleme oma õiget tee otsa taas leidmas. Meie ilmavaateline vundament on paigas, me oleme tõestanud, et me suudame Eestit edasi viia ja me teame, et meid on Eestile vaja veel tugevamana. Teeme ära Eesti nimel, meie laste ja lastelaste nimel. Elagu sotsiaaldemokraadid! Edu meile!